Kardom ini dak itu di PHLC hawar kihat LC klembar atum dan dak central committee atum kan penuh itu dak dok muka pada dok muka kahiti arong supilong itu dak ini mass protest pedulo so mass protest along itu rata sentimen kalau itu long masih non itu live kami bang kau lo tapi non live kita bang kau bang lah lo kedamtang di thongli tarik report ini tarik report ni dak itu makorte itu mah kiasi kembang tumphan kelang pialong ang tan men ke bang bihari atum latum kateng khengun bana jok bang capsule se atum areng husolo laban gari ta me theng pidun rai da lo laban garlong bhari bhari gari long bar lasi la so problem nang dum ko ka thebang gene tum lang dam lo bote lage arjiding olo ni tum PHLC ban da batai lo ni tum memorandum gipi Karbing Autonomous Council mo phan je la PGR VGR long ke do atum mo phan eviction serak nang ji lapen PGR VGR along le langtan ban kewang Bihar ban kewang UP ban kewang atum phan mate Bangladesh ban kewang atum phan terek sarak nai dakpen pula bang salam ini tum memorandum batai pilo lapen ke paragraph 27 teng pen voter list electoral roll kimi salam si la KPK atum phan dikhe koi la angtan ban kewang UP Bihar ban kewang atum phan Bangladesh ban kewang atum phan voter list ban maning thanang ji pula bang salam batai itu memorandum gitu, lah contoh kali 2016, 17 ane kan itu High Court pen lah 24 plus organization case lagi haitang lo, setiap pini orang yang Karbing Autonomous Council itu lah bangsa awataris selam unedat hedat aja ini, lema hedat aja ini, pini orang ini itu inglong osotum kisung kecetong nang, nono solareng kisung nang, kedo kedam kapire nang, ihin pen lang kahutur side, lasom side lo, lasi, pini non itu mi PHLC hoi pen ini niltum dak live anang kok tebang lah hello PGR VGR long le lake professional grazing reserve pulo lapen VGR poke village grazing reserve pulo PGR VGR long le lake 6 schedule lang ping koi teng pulo tang te lake tribal area alu sidu lake out of 6 schedule area lake do kali 6 schedule hawar alu Karbing long alu sidu PGR VGR ke phelang pilong chat kali bon dala dak uttor bor pilong takalang lo block plido lapen kelason athasa kapre din dolan lapen hawla bokajan long jadov Rai Grant 1400 bighas do halata Karbing Autonomous Council ke tangka poisa isian ta lang tum ke dapan ke tax ke long le pin lasi lason athak long le ke jepang bodun do lo itu tum Karbing long lo lapan ke Karbing Autonomous Council to me thanga power ka ve ka phere ka chini ne ke tek the pula dakon se klang dako lapen ajo pini arni ile tum inglong asotum tribal atum Karbi pencheng lo garo khasi dimasa kadwe tum ke do ke dam ili tum oxycom rom sai de lo lapin ili tum na long lesi no bang ke bang nang bom lo athili tum nga tangka poisa ka ve lapin ngala ke dige je tum hange bang tangka poisa no hok men samela tum ke dokok pen aposi ili tum along le phelang tane tum ben nang thi pon bom aso lo nang nam pon bom lo lapin ili tum ke chi yor bom lo kisung bang pot lasi PGR VGR long le aputha eviction serang nai palam non APHLC hoi bandame tum chedon no da Karbing long organization doan political party doan stame asyang tong isibe lo PGR VGR long le angtan men ke bang Bihar men ke bang apa ni UP men ke bang Bangladesh men ke bang doman eviction serak nai po alam asyang tong lo itu PHLC dun dai tum na chedon dun lasi laso eviction long non tariking koi kaching wai po lo jongsi Karbing Autonomous Council tum solution lang thek polo dang talang tum sa dai chi nai lage athe lanar je kiding ili tum ka chuning ri alang le tum handak be homai no somar ki jison sinang tin ko lana problem ke thiam ta alang le tum I mean na personal politics se pathurong tangka poisa pathirong power chi jordam rong da Karbing lo tangka poisa bahera se toy thurong nona bang ke kisung nang ili tum se kisung nang lasi solution yung se taring ko ni bane the polo dan nang tum adai do da Karbing Autonomous Council non ka chari bom tim Karbing long BJP ke chekrong tum batai nang tum han political party pan jenglo organization tum na chu niri lam nang tum people nang tum munit marik tang tin ka pini ani nang tum harat nang tonju nang tum chethegong lobu pini ani Karbing long ara tum nakang tonju nang tum hanak ki jongjo na ari chimu nang jong ani nang ki thi nang tum han nang tum hanak ki pu nang tum charju misa no ma pini ani people se aprang ban munit tum organization tum apa political party tum ni tum PHLC tami nang tum hana juniri lo som claim people se claim heda pini ani da votari se claim he Majona phere thai melo Guwahati High Court में मसिया already the verdict दिया लो the court से के थेमा असम chief minister से के थे लो ना तुम नाम का फेरे रखे claim ने थे बोलो ना तुम चियो नो
dak ni tum ke claim thek tum do lang gente here repin men claim tum do lang gente nal tum here du bulu nang te lasi rat sentiment ke la hello rat sentiment e phong sa ning thilo bulu nang na tum kat na tum do thai ni non tum che thek long do bokar ming long na che do he MLA sa na che wang he ha CM ban hat dil hi kat thit non muni tum che than jo lo la so la lasi aprang man na tum nang tum hana chuning ri bom nang than bom lo je rat nal tum hana rat sina pathe rat sina tum hana ke ba rat si wotang bisina pa hai non ke rat along nang tum dak thu her mati ha BJP meeting nang nonde pulo tang te tangka poisa nang pipe orunodoy nang pipe to ho halason nang pipe to ho nal tum si ke therna ima rat sina tum hana ke therna ya binowan ke lasin non abang ke rat atu maningi thi sai de lo rat aningi pung sai de lo lasin non tareking koi arnia bang ke la hello lam samene tum che thano lo bas non abang ke ise theta nang na lo nal tum phan la hello nang tum phan ning na pin pudon te bang la hello non tareking koi bang ke ajak peno seta rat kar biang long rat atu makar I lam ta ke man la ang tamen ke bang ton khang nang ji la pen PGR long le bang ke la ke eviction serang nang ji la pen halada PGR long ke do tom han eviction la ke konane revenue circle long bidam ko ngai polam ave illegal se ke bang oposi konat se ke bang mapache damu la tom ha da kar biang long lo konane revenue circle lo di ko ngai la solam le tum ku kali akinang do pore kar biang long tomos council pen train tame reserve pidu no track tame reserve pidu no la tom thon no ha bihara thon ni ha baha UPN tame bangladesh tame thon no la tum pena jok se non kar biang long lo balance ave dalo that paragraph 28 teng ban ke da ke tribal area pulono ke tribal area kalita sinon ke non tribal area son diplang de lon ma balance ave de lon ke da so balance ka ke nang tum dirty politics ka pathu jene lo ke clean politics pathu nang to methang khai ban ke ching hondo nang to methang nang to methang long ri ban ke ching hondo ko son de pinier ni la so balance bi pa me je polo politics pathu no nang to seta methang khai ke ching hona ba tum chipi pa me nai no nagaland son meghalaya son bang political leader bhari tum do pinier ni hadak non tribal non ka chujor pawar ka chujor longle ka chujor pondom theklong ma kroi kroi hada meghalaya da kroi nagaland da kroi mizoram da kroi tai tum kar bing long lo ke pinier ni hala non tribal tum vote jok longle pinai tum asi pinier bang ke voter list on amen thap thula high court pen tame la tum ke illegal amen thane noi po order na pi set na claim a he non election ke claim tu ha konane langkajang lom ke do kar bing ha konane longle ka bing long lom ke do kar bing ha and then nale tumla PGR long people eviction se dalon te PGR nale tumla bangso area lana ke the eviction era inglong lo hala reserve lom ke do kar bi nom ha ma tribal nom ha dak ma resettlement policy salam to den nale tu longle back to den nale tu la lo pulo thang problem ma dai mati inglong ke do kang tu rale tum tribal tum inglong jo ke do ra kali longle phelang thoye jo ka bede posi ke dam na lasi la PGR ang tan me banoman eviction la mom inglong jo ke do tum ha Ladak PGR lagi council andar revenue circle andar si doposi dak le tribal man di anan se lalu lo nang de problem alu reserve ta hengo plot po lasi dak le tom kache thane elam dong lang non la purong hang sau pen alang li pathan pona dak habar khat le si rubisin lo hang pen alang li kana ko dak opini kan injin ne sonan to me paninje pona kado go we kal beng long aran thame thangsi nilhin pen suri kadong pajari lo tase pini piposi nil tum live bang nang kokma la bang non head jong la so longle aputha VGR longle aputha la so jitu keche aso mate bihari akhai tum le tum phan nang theng nang chop la so det pen api non le tum kal beng long kang pi hur chu dud lo sedak pini le tum mate nili kini ge dam kang tum ba la lo ilitum karbi mate ilitum ara tum akache song kai kes na me ni hodai ta ningji lo ilitum akache song long ki duk de da tum se che song chot mati la se non to me pini an ni pri po elo ga so akache song ta me ni ke thek dam lo ma ke pini dak dok mo ka hi thia long se ta me o mane ke plan mu chot ba ke thek mu chot atum wang wang we pini sakuri ke klai ma tum se ta me thang sakuri phan ka che ma tha pu ba sakuri pu amen pen ala tum ka che song wa he lasen pini la so ka che song ke political kali komane election che pa ina pa ka che song ali lake lasen ala tum sakuri ke claim atum sidame ba hola vepar ke claim ba kupine sai ka chu ki claim atum dame ka do we che ram pe nei mati ho non ni people ka che song along sidame la so ala tum kai ke la ki du ani oma phanata chongdat nanji la so atum se ani bang ka che song tangte nili tum ki duk de la tum se che song nang ko mante la hanu nili pu pini election apor ke
sakuri ikle ma tum ta phele bang le komane em phan ke pai tunji komane mele phan ke pai tunji la haidelo tangte ne sumar phan sakuri nang pinang ji po amen ben alang itum tangka ki pidun tangka ke raptun ke kempin dun thekno itu holai gua awrenga ka chokren dun tu tapi ni khaya ke sumlong ka alang itum nang bar dun le ta se therak me bang hola BJP a sarkar bang det pen sai ka chutikia atum aron kupine aron langno bunai jalu hola da ka tum ka chisong ningkan ni thong ningkan ke thong ka chesong e pini sai ka chutikia da tum to ka chesong man pini hoda ke thek kere ke plang sakuri ke do tum an che to dun ren se hola so ka chesong ke pleng ta non la so teng botang de tum khai ke ni thom ni phri anta chesong ne to nang ko people ma protang te ili tum ke cholong le atum sai de se ka chesong pini ani oma phanan tabe pina osomara phita pilong le protang de ili tum chongda tam nang ko la se nang le tum ke plang mu chot ke thek mu chot tum nang bar kha ka la so ka chesong lo pi nang le tum komane MLA komane ye ma pha nang le tum na ali a join pen tangka ke pidun bakar ke election ke campaign dun nang le tum hana thek no ni tum nang le tum jo hele che patu sitame kasi nang le tum mantu lo kar bia khai phan bate la so long ri phan nang le tum ke ma thapo pi nang le tum plang mo thai nang le somar tum sakuri long e tame nang le tum nang le long ri nang le khai se bir chok lo tangte nang le tum nang le somar sakuri ban ke le long tame nang le tum ale de ji la lo ni na pukan tum ke la pen hini alam the bang ke ile tum la so ka che song ke pini viziar along le eviction se tik che song na la pen te la eviction det pusita me ile tum la le problem ke solve kali ile tum ke solve ke sexidul pamu pen pu ile tum jara secretary kai thano ile tum sexidul la teng pen ile tum ke che aso tum han mate non tribal inglo aso kali de tum fan voter pen in thansi election mate political ajak ko pawe detsi ilitum alang litum anse ache thirang mang bulun detji jong se political right jong se pibong blodante anso se alang litum na plan musla non ilitum alang ke theta peponde sakuri ta piponde longle philang ta piponde la so jone se pini bangke ilitum afuam song na brod kraklo donatu sar polam the sanford ke pia wo mek lang kan thok non ke ri tua mek sen thok rong la si epsr sia song hin ke pudaglo siksidul ajako mateng pen iri tuma council chi chari long nang pola se inglo aso candidate atum ban ke election ta nang pathu dun long nang ne vote ta nang pa jok dun long nang ne an lo protang te alang tum dak sakuri pen ta wetet po ba council along jitu iri tum ke long am a right sense istame bala so ali anda me alang tum nang long dun jok po ke pijo alang tum dak kar geng long pen kat nang ko la hano la si iri tum ka che song la viziar along ke do akeche aso tum phan aron re pen ke do tum hanta ar phruwe ngang po la pen la so dim pen pa khali serak ngang po la ta eso no la pen so ni am abangke iri tum keche aso tum abutan in than thi ke iri tum ke do re ni la helo la se ni lam thida pa ding welo kadu ga biara tame non tariking ko chong ding na pen ning thelo tim kar biang lo tum ta alang li tum ta BJP a party long le dudun ko kusita me alang le tum ta kar bia o ka bi pen se am hana thek be kar bi a chulang kar bi pia chulang me se ke chu ve pen se alang tum ta ke the po alang le tum ta khai long ri phan che ma thaji la se che ma tha pen tariking ko e bangke pram chin pen hala karon re pen ke do viziar along le alang le tum election po puse ning thelo ako jong si election dai he det polo tangte la ke a pudak nang po la tim kar biang long tum ke la ke iri tum akhaya hutur lo puse iri tum che kam nang ko la se ni ram the pa ding welo ka do be ara thanda me iri tum ka che song bang ke in tang kring bele che song na ka dom